hai ba, ib, peb, hai, ba. Ib, ob, peb, hai, ba. Tsis pab. Ua tsis muaj tus twg pab lawm, peb ntsia, tsis muaj tus twg pab lawm. Peb ntsia yoog tsis tas. Ntsia yoog tsis tas. Me kheb tau tais zaub ua rais tsis tau mas xij yus lawm. Bà kia đi ơi, mày cố gắng đi. Thì bé đừng cho thằng con gái nào vào đây nhá. Bây giờ không cho nó. Không sút, không sút nhưng mà đừng cho nó vào trong. Ib tug los ntes ib tug, los ntes ib tug na, ib tug twg kab los. Los ob dam thiab los. Sib zog tiag, sib zog tiag. Hai ba, hai ba ni. Pub tus twg los, pub tus twg los. Tsis nco pab thiab. Ib tsis liam tsis los lawv tias mas hais no ces tsis noog no lawm na, ib tsis li mas tsis paub na, mus tawm mus na. Koob nyob twg yuav fuam mas tuaj ni thiab. Ib tsis noog na. Peb tab kom lawv pab niam tes ces ua niam txiv kiag no. Lawv nom tuaj na. Hais nom tuaj mas nqa lub ib lib tuaj mas nej paub no mas. Tsis kho no lawm, mus mam kho lawm. Muaj niam tes hauv mus tsev mam kho lawm. Txog tsev kho thiaj yog na. Txib nws li. Tso mas tsis tso txawm tsis tso na. Nej cov me nyuam nrad nej zam kev cas lawv thiaj zoo mus ne mas. Zam kev. Ntau mas ntau lawm. Ib dam thiab los mas. Tsis tau ib dam ib dam los. Nrog pab kiag na. Peb tsis ntshai yuav puas laus. Thanh niên thì mẹ sợ gì bà già nhá, chớ phết. Tib ntau cas, ntau qab lub fwj mas, lub fwj hom dej mas. Lub fwj ntaus tsis mob ne, kev ntaus kev hlub xwb na, tsis kev rho zeb rho lub fwj. Kev ntaus kev hlub thiab lub fwj tsis mob, rho zeb thiaj mob, lub fwj tsis mob. Lub tas tias lub pob fwj no na. Niam kia thaub mus. Tsis li ntaus mas yog, tsis li ntaus heev tsab tej yog heev pem. Nej ib ntaus mas txawm sawv daws pab na yog. Heev pem kiag. Tsis ntaus thiaj cov xib nkaws ntaus mas, ntaus mas txawm pab na, ntaus txawm pab na. Koj tso mas xib kaj ntawm thaj ntawm xwb hais li ntawd. Nej ntaus los muab ib tsam laus tsis tau, ib tsam mus tsis tau me nyuam txiv thiab. Ib tsam ua tsis tau lawm, ua tsis tau me nyuam lawm mas nej thaj ne. Yog tsis ntaus mas pab cab kiag na. Tsis ntaus mas ces Ua yuav mus mus txhob yog tsis yeem mus mas txhob cab cab li. Mas ib luag ua li liam tas lawm, luag tso luag tsis zoo xab. Hais mus, tsis them mas. Nej mus cab me tus ces thiaj tso los ib phaum ntsia thiab mas ub. Tsis tso, kev ntaus kev hlub thiab na. Nws ntawd tes mas puas dua kiag li os. Tsis muaj tsi. Tus twg coj mus tua noj na. Tsis muaj tus twg coj mus tua noj na. Li cas los peb hnub twg niam me no mas thiaj tau tsis na. Nyiam da nyiam da nyiam, thaum lawv cab yus koj yus da da yus thiab. Hais lawv cab yus koj yus da da yus thiab na. Cov me nyuam no zam kev ntsis thiaj tau kev mas. Nyias zoo nyias qhov na. Ib mas luag cab ne luag yeej tsis tso, txawm tsis tso, tso txaj muag tsis tso txawm tsis tso. Txaj muag ces txaj thoj ntxaug lauj. Hais ob tso mas txaj muag no. Kuv hais thiaj yog peb thiaj paub peb yog Hmoob ntse. Kaj ntug nws tso nkaj noog mas nkaj ntaus. Kuv tias no. Muab kiag teej na, qab teej na. Luag lub teev tes maj maj kab sib tsis mus. Lub teev, luag lub teev luag tes naj pug pug, naj rau pug pug. Ib los tau plaub dag yom. Xeb twm zaus no. Yog los, li thiaj yog ntag los. Ib nthos luag tes mas yeej yog yus xwb, yus li xwb ntag thiaj li os. Ib nthos luag tes, yus tes luag tes mas yog yus li ntag thiaj li os, tso plhuav mas. Mus kaj no nws mas tuaj nws mas mus kho nws. Tus muag txaj tas ces mus mam pw nruab teb. Nej pom cab poj niam tau, cab li thiaj cab poj niam. Lawv cov neeg cab ces yeej hais yog yeej tsis yeem los yeej yuav mus xwb na. Lawv mus peb tag kis lawv yeem na. Peb tag kis ib tsam tsam ntub lawv tus kais kais mas niam lub nab txoj xwb. Yog. Lawv mas ib tsam mas lawv mus lawv kais lawv nthab txob tau mas lawv tsis hais os thiab. Nte lawv ntiab yus los tsheb. Mus luag tsis xav pw dab ntub ko tsis sib tuaj thiab. Tham tham tias peb tham tham tias tsis tham tsis. Ua yam saib niam cab niam laus, saib niam txaij u ne, txaij u yam. Xyoo ua li ua tus nrov nej puag tom tsev kawm ntawv ub thiab los. Tus nyiam ib tsis puag tus me nyuam na ne. Yog, yog, xyoo. Tus me nyuam khwv deb deb, khwv deb me nyuam lawv ntaus rau yus, khwv deb deb. Xyoo ub tsam nrog xyoo ub los nrad ub tsam nrog nej puag tom tsev kawm ntawv os. Sim tus puag thiab mus tsis mus. Thaum nws tua qhai dua si thiaj li, tua qhai dua si kom tua cov hnab se tawv tawv ces ob txhais ob sab thiaj li na. Sai ruaj na. Đứa thì thôi đền nó có gì đâu. Đền một nửa, đền một đời mà. Cái này chỉ có bình thường. Peb tsis xwb os, neb ua zoo luag peb lam nrog neb xyuas xwb. Cov tuaj deb ntsis nqa los. Es mas tus tsis pab tus tsis pab, tus twg pab tus twg mas txij nkaus tus wb ntag lawm. Thaj cab li mas neb nyiam sab nyiam tas tiag. Cov mus thaj peb hmo ces mas nws tsis tau pom los, yog cov cab nws mas thiaj paub. Thaj pheej nkag niam ces xyov, qee yog niam txiv ces hais neb tes me nyuam, qee yog tsis yeem tsis yeem, tsis yeem cab no. Ib ob peb haib npaj na. Tsam mas lawv mam noj lawv paub cai los mas. Ib zaug lawv thaj dab tsi tsis mloog thaj yus paub. Tsis qw qw, ob tug cov thaum peb cab sab tas tsis qw. Nyiam ni ob tsis tau pauj luag zog thiab ob tseem qw qw. Pauj zog los has. Nej tsis cab li nej mus nej peb nyob peb mus, mus đi ra đi ra. Không phải mấy thằng này ở đâu đấy? Nej tsis cab cút đi. Mày cũng phải thái độ với anh ở đây. Cút đi. Anh ở đây anh dám tuyên bố với chúng mày, chúng mày cút đi. Chúng mày đừng có thái độ với anh. Chúng mày đi, chúng mày gạ tao đánh nhau đi. Chúng mày lên trên, chúng mày gạ tao đi. Vẫn vừa thôi. Cov no nyob twg? Hả? Không phải đâu. Hả? Pheej, cov kuv tsis paub. Hả? Dai chua thiab. Vớ vẩn. Mas neeg vớ vẩn. Tab rau. Nej kawm trung tâm quận thứ 6 yog? Tau los ntsia cov me ntxhais twb xyaum tau, vim peb kawm ntawd peb tsis muaj hluas nkauj. Peb xyaum tsis peb nyiam tus peb kawm lawv peb pab peb. Nej cov teb view ne nws lawv tuaj ntshai nws lawv. Tham kev los ploj ntais. Tsis koj. Pauj zos tsuag tsuag los mas ua cas. Ha? Niam laus nyob, niam laus twb nyob, ib tug tshem kiag niam laus muaj ib qho, ib teg ob dag, ib teg ob dag na. Tshem kiag niam laus ib teg ob dag, ib teg ob dag na. Xij lawm los lawv cov muam lawv ua lawv li xij lawm los. Ib mas luag tsis tso no xij. Yog xeeb ces, tis yog xeeb ces lub pob hwj los lawm. Nyias mus nyias, nyias mus nyias txoj kev lawm li. Neb mus twg los? Neb mus Fi xob no los? Ua yus, yus twb fi fi yus xob los ces lawv yuav fi lawv xob. Tsis los, ib yus cov dab laug yus tsis paub cheem tus twg thiaj zoo os. Ua tsaug mas paub ib liam tas lawv tsis tso no. Tsis zoo hav ntag lauj. Xij nyias tuaj nyias tis tas nyias ya nyias. Nyias tuaj nyias tis nyias ya nyias. Mus luag ces mus luag ib lwm qhov. Ib tias tsis muaj. Luag tias tsis tso tsis muaj tus pab koj los tsis tso tsis tso na. Yus lab laus tsis ua cas. Xij, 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 kệ nó. Ua pab hais ua tias yeem mus mas yeem, yog tsis mus mas, yeem mas yeem, tsis yeem mas xij lawm, yog yus tus tsis hais lawm los mas. Ua zoo hais ua zoo coj mus, mus qab mus luag nyab tsis txhob mus tus nyab nyab. Mus luag nyab. Tsis thim me, lawv cab lawv tsis thim. Tsis ua hais yeem mas yeem, tsis yeem mas lawv paub lawv cov cab ne, paub ib cab tsis tso ib zaug. Twb ib yam li luag tsis tso twb.